Kallis Teele, täna ongi lõpuks see päev. Täna on see päev, kus kõik peaks just kui muutuma. Aga tegelikult ju midagi ei muutu ka. On üllatavalt keeruline, peaaegu võimatu panna sõnadesse seda, mida ma tunnen. Kallis Sass, ma olen terve oma elu sinusugusest mehest unistanud. Ja see, et ma su leidsin, tundub veidi nagu muinasjut, aga ometi on see täitsa päris. Kogu meie suhte jooksul ei ole ma kordagi sinus kahelnud. Ma teadsin juba algusest peale, et see jääb kestma. Täna, meie pulmapäeval, olen ma selles kindlam kui varem. Miks ma sind armastan? Mitte ainult sellepärast, et sa oled ilus ja tark. Sa oled seda, ilmselgelt, aga sellest üksi mulle ei piisa. Ma armastan sind sellepärast, et sinuga koos tunnen mind täiesti vabalt. Sinuga koos olles saan olla mina ise. Tere tulemast siia keskaegsesse sisehoovi. Kõige looja palge ette, et tema sõnale toetudes ja tema ees kõhes koos palvetades paluda Sassi ja Teele abieluliidule rohket õnnistust. Teile analüütiku võimed pidasid 100%-liselt paika. Sammaste vajali jõudes ütles Sass üle pika aja esimesed sõnad. Vaatame merd. Uus perekond on sündinud. Sass ja Teele Karemäe. Nüüd võib peigmees esimest korda oma seaduslikku abikaasat suudelda. Kõik kui tobedaid. Ja sa enamasti isegi naerad nende peale. Endiselt. Sa oskad alati öelda midagi, mis paneb mu naeratama. Ükskõik kui palju riske või probleeme ma milleski näen, siis sina tasakaalustad seda alati oma optimismi ja lahendustega. Praegu väga ärevil. Me ei ole julenud isegi väga veini juua. Me ei ole midagi julenud juua. Meil läheb meeletus koguses vett. Ja me väga-väga loodame, et teile meeldib see. Ja me loodame, et meil tuleb see saladus välja. Ja saladusest ei räägime. Räägime ikka. Räägime. Mia räägib. Mäletan, et ma küsisin Sassigast korduvalt natuke sellisel tõgaval viisil, et noh, mis toimub? Ja vastus oli üsna selline sassilikult umbmäärane. Ei midagi. Ei, me oleme sõbrad. Mitte midagi ei toimu. Siis oligi, Teele hakkas seal umbes 7 päeval nädalas rääkima Sassist väga toredalt. Ja siis ma sain aru, et tõenäoliselt sealt midagi tuleb. Ja kui me Eestisse tagasi jõudsime, siis
Läks väga vähe mööda, kui Teele ütleski, et nad on Sassiga koos. Me kõik tahaks midagi juba. Ma arvan, et kogu see pulma kontseptsioon ja kohavalik ja kindlasti nacho etteaste on nagu täiega kümnesse. See on väga äge olnud. Väga ilus. Karel Kareme. Markus. Ma ei tea, vist on mingi nagu lihtne nagu suhtel, no, klassikalisem nimi võib-olla ja mingi tugev nagu nimi. Hooga. Ühesõnaga tuleb poiss. Jah, ühesõnaga tuleb poiss just. See on otsus, tuleb poiss. Ja teine asja, mis tale väga meeldis, olid need, vaata need lõvid ja need kelloksi, need nüüdid. Ta pani väga õige kogu ja kelloks prosteri. Väga õige kogu ja piima. Teele õpid, kuidas piima panna. Kõike, mis ma tunnen, ei olegi võimalik lühidalt kokku võtta. Aga meil on veel nii palju aega ja ühised hetki ees. Ja ma luban, et kõik, mis... Täna kirja panemata saab lõpuks öeldud. Lõpuks oleme alati ainult meie kaks. Ikka sinu tipurull. Sass. Tundub täitsa nagu okei. Kirjutades on natuke keerulisem.